Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar monti aziya kuccu dorkari hóbor loire cumar óilam. Ar hozrot ol, aziyar hóbor, hususan Iranore fosón goríya báiyain ókkol, Iranore muhábbot gorédde báiyain ókkolor lai hususan aziyar hóbor ibá óiye de. Toi beci lamba cómoi foijjonto báiyainde, bóinainde support gorí aiyér Iranore. Kiyólla hár zonor wajá ekkán. Duwá zalim loiyére Iran aziya sunni no óiba de uggwá cíya ónor foreyó duwá zalimore lagatar mane ki bombari ókkol goijjé, tabahi ókkol goijjé. Sirif bombari goijjé hén no, sóthik nicana goijjé. Americanor base, Americanor sainik, yar forettí Americanor hátiyar ókkol, fighter jet ókkol, drone ókkol, tabahi ókkol goijjé. Toi yíanolla buli kuccu báiyainde Iranore muhábbot goré. Aziya Filistinor de Gazat mare zulum gorédde címa sára. Aziya bodola lom foitto de aziya sunni ókkolottí, Arob ókkolottí. Lekin mootor mukót mare eri di raikké mozlum ókkolore. Eén uggwá aijjó sunnir bútore Michael Al cókticáli nuçe aijjó Salahuddin Ayyubi baze ibá duniyattú zonor fore aij foijjonto uggwá híndilla bahádur lidar nuçe sunnir bútore. Lekin cíyar bútore to gura fua do bahádur. Mor báiyain ol. Lekin afsosor hotá, yían mare tarare añára forók gorí, tará cíyai. Iínottú iman nái, nauzubillah. Iín jahannami ókkol. Mor báiyain ol, nize declare gorí. Sunni ókkolore, sunni ókkole añára diya. Itarar loi no matis. Itara cíyai. Aziya mor báiyain ol, yíanot mare añára apne ap nizore nize fokor gorí, ki buzí fokor gorí, ki zani fokor gorí, yían aññí nisini. Nizore nize takobbur gorí. Lekin yíanore zendilla añára takobbur gorí, fokor gorí, itara cis yíanore forók gorí, naforot gorí. Híndilla zodi añára zodi agar ducmonore, mozlum ókkolore maijjé de inor bodola loibálla cíyattú zodi cíkitan, aziya sunni mozlum ókkol duniyattú 70,000 amount, ibá beci boro amount. 70,000 tarikot mare Rohingyar uddá ehén goríyore same time ot mare no mare. Bari bari gorí maijjé de. Beci boro amount 70,000 hoddé ibá. E dugun zan zaiyé de mor báiyain ol. Aziya zará niki sunni, cíyare naforot gorér, cíyar hélaf boyan der. Aziya tura to yíanor cánot mare boyan dor, naforot goror, naforot felor. Lekin tuáñra zodi agar saita, hítarar kuwot, mehénnot, juddu jihad, itarar plan ókkol, iginor cánot mare tuáñra honodin dawot diyo né. Tuáñra aziya dawot dita buriyóre inor cánot mare. E dugun masum aziya ducmonor hátot mare cíkar óito né. Lekin zará cíkar ói giyói mumin, musolman, inor hísab kitab nái Allar ot. Bekosur mozlum ókkol giyói de. Lekin añára onorar zinor Allah pake takot diyé, pawar diyé, sai táikki, kuccu no goré. Lekin yíanor juab Allah pakore añárattú don foribó. Mor báiyain ol. Toi ítalla zubani diyé de yíanor hísab magibó Allaye. Elóm diyé de elómor hísab magibó. Elóm kiyólla diyé de Allaye? Sóiyi de golotore forók goríbálla. Sóiyi de golot forók gorí faribálla. Elóme gín aziya Arob ókkole horé estemal goijjé. Mor báiyain ol. Zubani horé estemal goijjé. Dini tokaza. Aziya ek ek Arobottú nái hoilé lak lak hañsé hañsé asé sainik ókkol. Sirif cúndor sábillai hañzi hábillai raikké de. Agar nizor uggwá apna báiye zodi hosori goijjé de óile íbare duniyar modde fáñsi di deháibo, duniyar modde sáza di deháibo. Same añárar Mog ókkolor hálot, Arob ókkolor. Nizor gínoré baháduri dahá, morodani dahá, lekin añárar koumor bútore yó nizor gínoré nize baháduri dahá. Lekin kaferoré kuccú gorí no fare. Kafere mari zagói fare, Borma yó, militari yó, Mog yó. Lekin añára afosot mare bodola loi fari, afosot mare morodani dahái fari. Ducmonor muúntu híjara boni zagói añára. Afsosor hotá, aijja Arob ókkolor hálot onora só. Ziyánor cánor mare aijja añárattú kopi gorán foittó, cíkan foittó, cis yíanoré añára no cíki. No buzó? Mor báinol, aijja Iranottú añárar against óileyo akidat mare, against ónor fore yó, yíanottú óile añára ducmonottú óile cíki. Tará hondala goríyoré zalimoré tabái ókkol goijjé dé. Aijjar video ibát mare furasta onoráre añí hoi dahái. Allar waste. Sóiganoré loiyón, goltigan no loiyón, kiyólla hóbora hóbori age fise óibo. Hóbora hóborit mare hono wada hát nai. Sunnot etobare hóbora hóbori furan foribo, hóbora hóbori lon foribo. Ar zonor hóbor loite loite nizor hóbor no loile ham óibo né? Nizor yó to hóbor lon foribo. Hé? Hoçé ki ór ki no ór, inor to hóbor loir. Duniyabir hár hóbor asé? Duniyabir hár hóbor asé, macállah. Zatte fosar goriba goro. Duniyar uore zedún social platform or uore platform asé, hár platform or hóbor añárattú táke. Lekin añárar hóbor añárattú nai. Añárar ki hóbor? Añár koumor sáte ki ór? Kemot asé de ítarar sáte ki ór? Hóbor asé né? Tuáñre tuñí fusár goró sai. Kemor bútore asé de ítarar sáte ki ór? Tuáñr dene bane ki ór? Tuáñr age fise ki ór? Arkanor zobinor mazé hodún félai aiccé de ítarar ki ór? Arkanor zobinottú ziín niki somondoror rasta loiyóre bul loi aigiyé goi, dóra hái giyé goi, ítarar hon halot, ítarar ki hóbor asé? Hé? Yar fore akérator imanor ki hóbor asé? Nomazor hóbor asé né? Dine fañs taim nomaz foijjé né? Hóbor asé né yíanor? Nai. Lekin mosjidor dháke gór, mosjid boro boro jami mosjid ókkolor dháke añár gór. Tarfore yó nomazor hono ki nai, hóbor nai. Farben ol. Moron foribó de yían hóbor asé né? Yíanor yó hono hóbor nai. Misá hotá hoóir, zulum gorér, dóka der, hé? Inor hísab don foribó de hóbor asé né yíanor? Hóbor nai. Kiyamotor moidanor mazé malikor muúntu ek ek zonottú tíyaiyóre malike fusár goríbo de, inor juab don foribó de, yíanor hóbor asé né? Farben ol. Jahannamottú basibálla toiyari gorán foribó de, yíanor hóbor asé né? Macállah, hár hóbor asé, sebaye hóbor iín bade. Duniyabir hár hóbor añárar bútore alhamdulillah asé, dini hóbor añárar bútore dini hóbor nai. Ek ek góror mazé fañs zon asé, ekzon nomaz forer, sair zon nomaz no forer. Ekzone moutor báfa sinta gorer, moutor hóbor geri gorer, akérator toiyari gorer, ar sair zonottú hono hóbor udda nai. Farben ol. Allah añáráre zendilla duniyabir cisore time to time hissá loibálla Allah pake toufik der, héndilla akérator yó Allah pake añáráre duniyattú boro bec guna Allah pake añáráre akérator hóbor loibálla toufik enayot formok. Amin ya rabbal alamin. Yá mor báiyain ol, añára aijja añí fura video ibár mazé fura zong, añí godo foru hoiyí de video ibár mazé onoráre ekkána sára Irakor Prime Minister Iranot mazé sófor goijjé. Iranot sófor goríbar agotí hoçé giyé? Iranot sófor goríbar agotí giyát mazé, Amerikanot mazé giyé. Amerikanottú Irakore ziyán niki ceasefire or deal diyé, yían loiyóre Iranot Tehranot mazé foóñiccé. Iranot Tehranot foóñsi baade Iranot mare hoto hoiyé. Saf goríyore Irane ki gorí félaiye? Inkar gorí félaiye. Hono halotot mare ducmon loiyore ceasefire gora no zaibo. Mane Iranor newsot yó, oinno newsot mare yó. Balki Israelor newsot mare to aró façiyore deháwa. Israele to no sá ceasefire óibo de yián. Yián mare Israel kúci. Ceasefire non Israel kúci. No buzó kiyólla? Tattí time hóros no, time hóros no, tattí hátiyar hóros no, manúic hóros no. Te saá de yián óiye de. Te saá de yián óiye de, zendilla niki Moge Rohingyare Rohingyar háte mara bai fare, yián saá de Moge. Noile Mogottí maram foitto. Bagittí maram foitto. Iya yó aziya Netanyahu tin dala muk óiye de ki, tattí maran no forer. Tattí na army dom forer, na hátiyar dom forer, na time dom forer. Ziyán te sar yián óiye. Mor báin ól, onora buzón né? Iya mor hozorot ól, Irakot mare, zehón Irakor prodhanmontri Iranot Tehranot mare zehón foóñiccé, rajdanit mare, lekin ítara cúndoijja goríyore estekbal goijjé. Kiyólla? Iranor loraku ókkol Irakor bútore asé. Mane, iyót giyé goi 11 din na 12 din na, jong dunuwan mare 11 dinor din yó Amerikane plot war goijjé, 12 dinor din yó plot war goijjé. Continue. Kiyólla Iran no mane. Abbas Arakchi, Sayyid Ali Abbas Arakchi ye ki hoiyé? Yesterday, goto háliya. Ducmonore ebar mare hono halotot mare ceasefire gora no zaibo. Kiyólla ducmone ceasefire or ullongon gore. Ítarar loi hono matter no gore, ceasefire hoó de giyé ducmonor loi. Ehón mor báin ól, iyót tai Amerikane Iranor zaga zagat mare hamla goijjé. Irane time uddá no lor. Raittan zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók kini añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gúm zai ham gorer ARSA. Azadilla sugot gúm no di, ARSA ye ham gorer feçot bát no di. Ek koumor azadilla Arakan ہمارے مظلوم قوموں کی وطن ہے۔ ہم سب ارکان کے لیے جان دے دوں گا انشاءاللہ۔ ارکان کی جوانوں، تیار ہو جاؤ، اپنی وطن کے لیے کافروں سے مقابلہ کرنے کے لیے آ جاؤ۔